Gɔaa ji̱ ŋo̱o̱. Yi lar history dä ma tɔt la two reason. Tëë palɛ kɛ go̱r nyiet kä Libya. Mɛn mɛ cop ki yɛ lɛn ɛ nyal bi nyɔk go̱r. Kɛ rɛw kärɔ ti tuɔɔk ŋa kä Libya. Gɔaa number one. Mɛn mɛ cop kä Libya copä kɛ 2024 kä pay wä rɛw. 2024 pay wä rɛw. Cua tim ni one week cua rɔ di jiɛ rɛlɛ. Cua ŋɔw cir yiër. Mëë luny raar, yɛn a jiɔ yɛ ku thok mëë ku luny raar bär ku go̱o̱r ciek. Nɛ nɛnɛ ci lɔc mɔr yi käny wi̱i̱dä nɔ ci lɔc mɔr ŋä kä kɛ wa dee na la cam ni bi riaŋ guiy ni ni nyal kɛ wur mɛ riaŋ kɛ liw la guiy ni ni mur. Cua guiy ni ni mur wä dee ri go̱o̱r mur mi dee luŋ. Tɛ nyam ciw ciw ma kä Libya. Nyam ciw ciw mi yua go̱o̱r. Mi te gat kɛl dap buɔ̱n. Buɔ̱n wan pany mëë wee go̱o̱rɛ. Yɛ wi̱c kuër lɛ rɛy nyin jam nä kɛ ŋut ɛ kɛɛl kä lɔc mɔr yɛ käny wi̱i̱dä nä go̱o̱r dee kɔ yiɛ. Ci a dɛth ŋä yɛ ŋä rel a dɛth go̱o̱r ni mur. Wee dee kɔ yiɛ mëë wi̱c kuër. Cuay pal kɛ ni na jiɔ ci ku thok. Cɛ rɛ bi ku go̱o̱r nyal nyɔk. Cua buŋ nyi dua nyɔk kɔn ɔ. Yɔ cu lɛ liɛ, yɔ cu lɛ juath ma ca kɔn lo̱ kɔcni. Gua cɔk kɔ ka̱c kɔn cu lɛ. Yɔ wä tɛr ki̱n kä Zuwara. A te rɛy tɛr ki̱n kä te nyam yɔ nyɔk cu lɔc mɔr kä nyɔk ka̱p rɛy tɛr ki̱n kä mi̱eth tɔ̱ yɛ lɛl ŋu yɛ ku riɛm. A guɛy ni ni mur. La ŋɛ nɛ yɛ dee lom kɛ cɛ dee wä ŋɔth kɛ yio̱w kä ti nyiee ma̱a̱r a thi̱n la jɔm bä rɔ go̱o̱r ciek mi wi̱i̱ Kuoth ɛn ɔ ba wä kui̱ kɛ. Tɛ nyam yɔ nyɔ tɛk la rɔc kɔ cua kɛ gua̱c mɔn a rɔ gam a rɔc kɔ bo̱o̱c ri kɔ nä kɛ ŋun ɛ in a jay wa nyam bi la ciek bä naŋ ba wä ni kɛɛl ba wä kui̱ yäŋ bä ŋä päl bä. Cä ku diɛɛr wä ba ŋä päl kui̱ go̱o̱nä mäth la tɔɔt mɔnä mi wa̱i̱ la luɔmä kä Libya wän mɔnä kua cop kui̱ kueŋ wä päl ruacdɛ. Kua cop kui̱ kueŋ wä päl ruacdɛ. Lakin nyam mëë lom ŋän mëë lom. Ya dee lom ŋä wän wä dɔŋ cɛ ŋä dee lom päl. Gɛr ɣöö nɛmɛ tɛ wal in gɛr min dee wä wä kä jɛ. Mëë ca la ruac kɛ kɔn i̱ nyamɔ la cat kɔn i̱ ciaŋ ba ruac mɛn i̱ buɔ̱c nɛ mɛn i̱ ko̱lä ɛn a jiɔp la ciɛ bɛ ta̱rɛ i̱ Turkey nɛ thiŋ a dhämɛn mi weŋ a Trablus tɛk a Trablus. Pay ben kɛ ji̱n ɣöö mɔ. Kuay kui̱ ɣöö tɛkɛ cɔw mi ŋäcɛ kɛ ɣöö nyier Libya. Nyier mi yi wee bä kɛ Libya. Nyier kɔn kɔn nuɔrä. Biɛ jɛ tɛkɛ cɔw kä Libya. Tɛkɛ cɔw nɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n nɛ dup ni thoŋ ŋɔth jɛ lɛɛr. Kɛ cɔw mi bɛ jɛ kä Libya. Kɛ cɔw mi te kui̱ yiër mi la yuɔr yio̱w ja̱r kä piny. Bi com nɛn kui̱ yiër bɛ ŋa̱r nan la jɛ yio̱w ja̱r bɛ päl bɛ rɔ nyɔk go̱r mi dɔ̱ŋ. Ko nyiɛ bi raan jɛ tɛ cɔw da̱ŋ ŋuan a nyɛr ri ta̱a̱ ri bä kɛn diaal yiëë nyal tɛ cɔw da̱ŋ ŋuan. Cɔw wee nyamɛ na ba tekɛ. Kuat a ruacɛ jɛ. Mëë yɛ weŋ kuay tɛk. Cuay tɛk kɛ message. Message wa luɔ̱c ŋä message tɛ ta̱a̱ mi ŋuɔ̱t ciɛ ta̱a̱ mi tuut. Wee ma ta̱a̱ mi ŋuɔ̱t la ruac kɔ. Di ŋa̱c yɛ wee ta̱a̱ mi ŋuɔ̱t ɛ jɛn lakin tɛ ta̱a̱ mi tuut message. Ɛ tɛ ta̱a̱ mi tuut. Cɛ rɔ ku jiɛ cɔw nɔ cɔw dɛn a luɔ̱c message ɔ. Na yɛt. Kɛ wä lɔc buɔ̱mdä lɔc jɛ bumɛ tör lɔc ciɛ wee kac cieŋ ni wäth. Ka give up ɛn a jiɛ bä ruac jɛ la bin. Cua jɛ kä buɔ̱c ni kal ɛn luɔc. A jɛ cuni thar kä nyam gar mɛ telephone loc jɛ ŋum i̱ tuɔɔn gar. Kä mur yɛ ŋa wi̱i̱dä nɔ cä riaŋ a dɛth mar wa tɛr kin a go̱o̱r dee rɔ bar thin la jiɔ libi yo. A go̱o̱r bä wä bä loc thurap dɛth baŋ jiɔ libi wä bi wi̱i̱ yɛ libi. Nɛ yier yɛ lo̱w kiɛ lo̱w nɔ mar wa jɛ ŋa ni mur wi̱i̱dä go̱o̱r dee wä yiɛ. Cua yɔr kä. Lɔc buɔ̱m gat nyan tot bor ŋic cua yɔr kä. A telephone kap nhial ɛ wur. Ɛn jiök kä ji̱n ŋa ɛ jiök yɛ ŋäc tɛ cɔw wä lɔc buɔ̱m. Mɛ yi duɔl a ŋäc kiɛ mɛ a imuɔlɛ. Ɛ jiök kä man telephone jɛ ni kä ŋän go̱o̱r gua̱n telephone kɛ yɛ bi wee gua̱n telephone man telephone jɛ ni ɛ jiök go̱o̱r man telephone. Ɛn jiök kä ŋu mɛ go̱o̱r yɛ ŋudu. Ɛ jiök wär kä ŋu yiŋ lɛ thiec nɛ ma ɛn jiök wär ŋän ŋa̱c yɛ. A ŋa̱c yɔ telephone ga. Kep kep yɔ yiër cua ŋä cir wana jiɔ bä kun thurap dɛth ba ku jiɛn a pa̱ny gɔ nyal. Mëë yɛ wä Trablus la nyuuna ni jilɛ nan kanɛ gäänä ni jilɛ la tha̱a̱n la nyuuna thin tha̱a̱ joŋ go̱o̱nä nan kanɛ gäänä. Mëë cop kä ni jilɛ cɛ cop kɛ rɔ waŋ kä Trablus. Kɛ mi naan yɛ thaa 11. Wa buut cäŋ yua buut ni yɛ cop ni thaa 4 yua wä ni jilɛ. Kɔn gal la ta̱ cäŋ kɛl. Cɔw ciek yulɛ ben ŋän group dɛ. Kä jɛn ŋa̱c rɔ na Juba. Ben ŋän group dɛ yuaŋ ner group dɛ cuɛ ŋä gɔl. Yɔ nyuun ma tham nan. Kuarɛ guic kɛ ɣöö lɔc buɔ̱m ku wee dee thiec gat a ji̱n mi kap i̱ telephone nhial ɛŋu. Kä jɛn tɛk wee dee ŋä thiec. Kä mi ŋä thiec diɛw ni dee kɛ yɔn rɔ diɛw dee kɛ wee piɛm kɔ. Ŋi̱i̱c ɛ guic nɛnɛ dee ŋä naŋ rɛy. Kɛ ɣöö dee bi nyiey ran kɛ kui̱ nyaal nyam bä kɛ tundurɛ dɛ cua wee lɔarɛ kɛ lɔarɛ kual. Cua wä cäŋ. Ɛ yɛ wä cäŋ. Cua ku car. Ɔ nyɛn muth wä nyier nɛnɛ nɛ. Okay. Yɛn a jiö nyɛ nuɔrä. Nyɛ nuɔrä te Libya. Cɛ thuɔ̱thin mar wat cɛ nyan bi nyɔ go̱o̱r mɛni mɛ bi yier Yuba cɛ culi jiö ma mɛ wɛl a däär kɔn lɔŋ. Ban wä lom kɛ buny kɛ yio̱w kiɛ Nigeria ni kɛ yio̱w. Kɛ duɔth dɛ gɔŋɔ bakɔ dhier kɛ thabuny. Thabuny ya bi ŋa̱c yɛ ɣöö min ni ŋu ŋäc yɛ. Lɛ jɛ ni ɣöö thabuny mɛ a wee thabuny mɛ ni ŋu. Ɛn jɛ rik dhɔn ɛ palɛ go̱r nyieen nɔ. Tämɛ ɛn jɛ nɔ mëë cɛ ku lɛl ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ ku jiɛ ɛn jɛ ni yu tuɔɔk bä ɛn tämɛ. Nɛnɛ kua buɔy nɛnɛ a kua kä puɔth kɛn nyier. Mɔmɔ ɛmɛ bɛy kä ɣöö bi wee go̱o̱r nyal ɛn gɔaa kɔ nyal yɛ can kuoth wä ba go̱o̱r ɛw bi wee go̱o̱r nyal ɛn gɔaa. Lät yɛ lɔc wukɛ liw. Bɛ wä lan kɛ jɛ gat jiö tä kɛɛl ɔ mɛ tä kɛɛl ɔ bɛ wä jiö ni ɛ gat mɛ go̱o̱r ŋä. Dua̱c kɛ lap kɛ puɔ̱ny jukɛn kä mëë cɛ kulɛ ga̱a̱r raar ɣöö dee lap dua̱c kɛ puɔ̱ny dee ŋän ŋäc yɛ. Jɛn reason mëë palɛ kɛ go̱o̱r nyiet kä Libya mɛn mëë cop kui̱ yɛ mɛ cɛ lan ɛ nyin wä te ta̱a̱r yɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱thin. Cɛ thuɔ̱ɔ̱thin kɛ ɣöö bir lɛw no̱ŋ mɛ cakɛl kɛ nyam bä näk kɛ tundurɛ dɛ ɣöö nyam bä kɛ tundurɛ dɛ cɛ ruacdu liŋ. Jiö yi bakɛ bendä. Nyin two reason te palɛ go̱o̱r nyiet kä Libya nɔ. Ila nɔ kam bɛ kɔn mur kä Libya ŋäc yɛ bɛ ŋɔth ni mur yio̱o̱nä. Kiɛ mur mɔ wa gua̱ndɛ jɛ mɔ gua̱ndɛ mɔ dukri nyin mur mɔ ŋɔth mi cuŋ ɛnɛ ci mɔ lap lap yɛ kiki. Nyin wärä banɛ jiɛn social media mɛ yi tɛk kɛ gɔlɔp. Cu la mi nɔ tɛm ɛ go̱o̱r ji̱ nɔ thil kɛ go̱o̱r mɔ kä ŋä nɔ. Päl nä ŋäkä banɛ jiɛ kä media. Mɛ wɛl a kuɛn nyin wärä yi in kɛn ti dial yi ben Libya ti nyin wärä kɛn jɔw mi bä wä kuɛn jɔw mi. Ɣöö mɛ kua bi rɛ go̱o̱r kɛ yɛ bia naŋ na rɛc naŋ na macakilat. Oh no, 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 no. Kɛ two reason te palɛ go̱o̱r nyiet kä Libya.